ibihe byiza kuri wakoze subscribe kuri DOTV Entertainment, tuguhaye ikaze ari nawo mwanya tukugezaho amakuru yezewe avugwa muri M23. Tuguhaye ikaze Bashir. Murakoze cyane kumpa ikaze Peter. Ku makuru y'ibijyanye na M23 igiye gufata Kongo. Igiye gufata Kongo yose kandi bitewe n'amahanga ari kurebera, ararebera kandi ntabwo Kongo ishobora kurwanya M23 ngo iyitsinde, kandi n'ibindi bihugu bishobora kuza gufasha Kongo nabyo ntabwo bishobora kurwanya M23 ngo biyitsinde, bitewe nuko M23 ifite ukuri ko iri kurwanira. Buriya M23 Imana irayirwanira. Ikigaragara amahanga araterana kavuga kuri M23, nta kindi bategeka ni ugutegeka ngo M23 nive mu duce yafashe isubira ishyamba, kandi icyo ni ikintu kidashoboka. Gusubira ishyamba, ntabwo ishyamba ari ryo bari kurwanira. Bari kurwanira uburenganzira bwabo mu gihugu, ntabwo barwanira uburenganzira bwo kuba mu ishyamba, kuko ntabwo ari inyamaswa, ni abaturage ba Kongo. Ikigaragara rero M23 inshuro nyinshi nk'abantu bari guharanira amahoro basaba imishyikirano. Noneho basaba imishyikirano, FARDC Repubulika ya Kongo ntibyumve, ngo nta gihe na kimwe izigera ishyikirana na M23. Igihe rero izaba itemeye gushyikirana na M23 nayo ntago izigera ishyira intwaro hasi, kuko ivuga yuko ishobora gushyira intwaro hasi ari uko igiye gushyikirana na Repubulika ya Kongo, ariko Kongo ntibikozwa. Kandi M23 ifite uduce twishi yafashe muri Kongo. Utwo duce turimo abaturage b'abasivili. Abo baturage babanye neza n'abasirikari ba M23. Ni ukuvuga ngo baroroye, yewe ubu batangiye no guhinga. Urumva, muri make abo M23 irwanira baragaragara. Aho ngaho ari naho Kongo ibera injiji igatangira ngo u Rwanda ngo rufasha M23. M23 ntabwo irwanira u Rwanda, irwanira abaturage ba Kongo bambuwe uburenganzira bwabo bitewe ngo nuko bavuga Ikinyarwanda. Ubu tuvugana M23 nayigereranya n'Uburusiya. Ko buriya Uburusiya bwagiye gutera Ukraine mu rwego rw'ubusugire bw'igihugu cyabwo, kugira ngo Ukraine itazaba icyuho, itazaba inzira, itazaba icyambu cyo kugira ngo za Amerika zitere Uburusiya zinyuze muri Ukraine. Habaye icyo bita gutangiriza. M23 rero nayo irareba iti, ese turamburwa uburenganzira bwacu mu gihugu, turabene igihugu twakivukiyemo, tuvuga Ikinyarwanda, tukavuga Igikongomani nk'abaturage ba Kongo. Kuko buriya usibye kurenganya abaturage M23 irwanira, Kongo harimo indimi nyinshi. Noneho kwa kubamo indimi nyinshi, hakabamo n'imitwe myinshi yitwaje intwaro. Ikigaragara
niba na Kongo irarwanira uburenganzira bwayo mu gihugu, ariko noneho imitwe yindi yitwaje intwaro yo irwanira iki? Inda nini yo kugira ngo basahure ubutunzi Kongo ifite. Ari nabwo ibihugu byose biterana bibogamira kuri Repubulika ya Kongo, nta zindi mpuwe aba ari ukugira ngo bisahurire ariya mabuye y'agaciro, bisahurire ubutunzi Kongo ifite. Niyo mpamvu usanga bakabogamira kuri Kongo, ntibarebe uburenganzira M23 irwanira. Nagira ngo nguhamirize yuko impamvu mvuga yuko amahanga ari kubogama, areba avuga ku mutwe wa M23 gusa, ntavuga ku yindi mitwe yitwaje intwaro iri muri Kongo nka FDLR. uza amahano yasize ikoze mu Rwanda, ayo mahano ni nayo iri gukora muri Kongo yica abanyamurenge. Mbese system yakoresheje mu Rwanda nizo iri kwigisha Repubulika ya Kongo kugira ngo batsembe abatutsi b'abanyamurenge, ari bo M23 irwanira. Kuvuga ngo rero u Rwanda, Kongo ntago irashishoza neza ngo ibone yuko u Rwanda nta kibazo ifitanye na Kongo, yewe itanabogamiye kuri M23. U Rwanda ikibazo rufitanye na Kongo ni iki gitego cya nukuba Kongo icumbikiye umwanzi w'u Rwanda ari we FDLR. Nukuvuga ngo buriya u Rwanda ni urunyamahoro. Iyo rutaza kuba urunyamahoro, ruba rwaragendeye kuri buriya bushotoranyi Kongo yagiye ikora no ku matariki menshi atandukanye. Kongo yagiye itera ibisasu mu Rwanda, nko ku itariki ya 19 Werurwe 2022 Kongo yateye ibisasu mu Rwanda. 23 Gicurasi irongera. Kamena ku itariki 20 Kamena 2020 ibyo byarabaye. Urumva kugeza naho indege y'imirwano igwa ku kibuga cy'indege mu Rwanda. Ibyo byose ni ubushotoranyi Kongo yagiye ikorera u Rwanda, ariko bitewe nuko u Rwanda ari urunyamahoro, ibyo rwari bwuririre kuri ubwo bushotoranyi rukinjira muri Kongo rukajya kurwanayo, yewe rukajya no kurwanya FDLR. Ariko ibyo ntibyabaye kubera u Rwanda rufite icyo ruhugiyeho. U Rwanda ruri kubaka igihugu cyarwo. U Rwanda rurashaka umutekano w'abaturage barwo. Buriya uretse yuko abaturage ba Repubulika ya Kongo batazi kureba kure, bakagombye kureba ibiri kubera muri Ukraine, bagahita bamagana Perezida Tshisekedi akemera gushyikirana na M23. Aramutse ashyikiranye na M23 agaha uburenganzira M23 mu gihugu cyabo cyababyaye, basubira bagabana neza n'abaturage ba Repubulika ya Kongo, kuko nabo ni abaturage ba Repubulika ya Kongo. Ariko kubw'ibyo ubu abakongomani bari gupfa, bari guhura n'ingaruka z'intambara, bari gupfa. Abatumvikana na M23 bari guhunga bakava mu byabo. Ibyo byose ni ingaruka
bari guterwa na Perezida Tshisekedi uri kwanga ubwumvikane na M23, uri kwanga uri kuzana amacakubiri mu baturage ba Kongo bari bamwe, ikaba iri kubacamo, akaba Perezida Tshisekedi akaba ari guca ibice mu baturage ba Kongo, kavuga ngo abanyamurenge ntabwo ari abakongomani. Icyo kizatuma abanyamurenge barwanira uburenganzira bwabo, nibahura n'ubarwanya bamwica. Igisasu ntago gitoranya, nigihura n'umuturage uri ku ruhande rwa Tshisekedi uwa barapfuye azize Tshisekedi uri guca uguteza amacakubiri mu gihugu kiwe yitwa ngo arayoboye. Ni ukuvuga ngo buriya abaturage ba Ukraine bafite ikibazo bari gutezwa na Perezida wa Ukraine Zelensky, nawe wanga kumvikana, wanga gushyikirana na Putin. Nuko Zelensky yanga gushyikirana na Putin, ni nako Tshisekedi yanga gushyikirana na M23. Nkuko Putin avuga ati, kugira ngo numvikane na Ukraine na Zelensky agira amahoro, nuko uduce twose nafashe bagomba kutundekera, hanyuma Zelensky nawe ibihugu byose bimuri inyuma bikava muri Ukraine igasubira uko yariri. Ese koko abaduteza amatwi mwitegereje mubona Ukraine izasubira uko yariri? Yarangiritse, abaturage barapfuye, ni ibikorwa by'iterambere byarangiritse. Eske Zelensky ari kurwanira iki? Ko yakarwaniye abaturage bakaba barashize, azayobora iki? Aho niho nganisha kuri M23, ndi kubigereranya kuko intambara zaho zirasa. Urumva buriya Tshisekedi ntago namutandukanya na Perezida wa Ukraine Zelensky, bose imitwe yabo irafunze, bose ntibumva. Nukuvuga ngo ubu umuturage wa Repubulika ya Kongo uri gupfa ari kuzira Tshisekedi, ari kuzira Perezida wa Repubulika uri kuzana amacakubiri mu gihugu ayoboye. Nukuvuga ngo rero nk'ubu ngubu abavugizi ba M23 baragira bati, twebwe ntituzigera ducika intege n'umunsi n'umwe kugeza igihe umuturage turwanira azagira amahoro. Urumva aho ari mu duce M23 yafashe, abavugizi ba M23 bagira bati, umuturage wacu tuzamubundararaho, tuzamukorera umutekano kugeza ubwo uduce twose twafashe abaturage basubira mu buzima busanzwe, inka zabo bakorora inka zabo, bagahinga. Urumva ubu tuvugana abaturage M23 irwanira usanga bagemurira abasirikare amata, bameze neza. Urumva noneho mu buryo ki nkubwira ko M23 ifite ingufu nagira nti zirajya kungana n'iz'Uburusiya. M23 iri kurwana navuga ngo n'ibihugu byinshi. Urabona ko haterana amanama yose akavuga ngo ni M23 ngo nihagarare isubire mu ishyamba. Ubwo ibyo ngibyo ni ukurwanya M23. Noneho imitwe irwanya M23 iri muri Kongo yo ntiwayibara, ifatanije n'igisirikare cya Repubulika ya Kongo cya FARDC. Harimo Mai Nyatura, hakaza FDLR, harimo imitwe myinshi.
iyo mitwe yose yishyira hamwe n'igisirikare cya Repubulika ya Kongo bakarwanya M23, ariko bigatanga ubusa. M23 ikambura intwaro ya mitwe, ikambura intwaro FARDC, urumva, akaba arizo ihindukira ikabakubitisha. Ubwo rero niyo mpamvu nkubwira ngo ibyo byagatanze isomo ko Kongo idashobora gutsinda M23, kandi M23 iri gutiza nanone Kongo intwaro, ariko Kongo ntizifate, ntizibone. Wenda ushobora kuvuga utese ko ducanze nizihe ntwaro M23 ihereza Kongo ntizifate, kandi izo ntwaro zishobora kwitsindira urugamba. Buriya M23 iyo iri gusaba imishyikirano, buriya imishyikirano iva mu bwumvikane, niyo ntwaro ya mbere iruta n'iy'amasasu, iruta n'izo mbunda za kirimbuzi, iruta n'intwaro zikomeye cyane. Buriya ubwumvikane ni intwaro ikaze cyane. Iyo ntwaro rero niyo M23 iri guhereza Repubulika ya Kongo. Repubulika ya Kongo ntibyemere. Kubw'izo mpamvu rero, buriya igihe cyose iyo ndi kuri televiziyo du TV, nta gihe ntazabivuga, igihe cyose umunyakuri urwanira ukuri ntashobora gutsindwa urugamba. M23 izatsinda, kuko mu kanya narimo nkurikirana amakuru, abavugizi ba M23 baragira bati kabone niyo hazaza ibihugu bikomeye bije kurwanira Repubulika ya Kongo, igihe cyose tutarahabwa uburenganzira mu gihugu cyacu ntituzacika intege. Dufite ubushobozi bwo kurwanya umwanzi wese uzaza aturwanya. Noneho rero ngewe mbivuge mbisubiremo, nanga umuntu urenganya undi. Iryo jambo mvuze n'imbere y'Imana narisubiramo. M23 ngewe ndayisabira kuri Nyagasani, nyiha inkunga y'amasengesho, Imana ihagarareho, kuko nta yindi nkunga mfite. Se wavote se wa mugabo we, utera inkunga ya M23. Ngewe umuntu wese ufite ukuri namutera inkunga. Umuntu wese uharanira uburenganzira bwe urenganywa namutera inkunga yo kumurenganura. Ngewe nabikora. Ntuzanyure ku muntu uri kurengana, ufite ubushobozi bwo kumurenganura ngo unyureho ugende. Uri kunyumva? Abakurikirana iyi televiziyo du TV, ntimunyumve nabi, ndabizi hari abari bunyumve nabi, ariko abanyumva nabi nabo sinatinya kubivuga, nabayobe. Abo ngabo ni babandi, ni sinatinya kuvuga ko ari abakozi ba shitani, kuko shitani ikunda aho byacitse, ikunda aho barwana. Shitani ikunda umuntu urenganya undi. Ngewe rero siko bimeze. Ntago nshobora gushyigikira Kisekedi uvuga ngo ntiyashyikirana na M23 ngo bumvikane, ihereza abaturage b'abanyamurenge uburenganzira bwabo mu gihugu. Aho ntabwo nakumvikana na Kisekedi, nkuko ntashobora kumvikana na Zelensky uri gutuma abaturage be bapfa, abatari kwicwa n'ibisasu, bari kwicwa n'ubukonje, bitewe nuko uburyo bakoreshaga buza n'ubushyuhe mu gihugu bubarinda imbeho
ubwo bwose bwarangiritse bitewe n'iki n'ingaruka z'intambara. Intambara yatewe nande na Perezida Zelensky warebye abashukanyi ba NATO ibyo bamwemereye ntibabimuhe. Ikibabaje nuko mu byo bari bamwemereye Putin we yafashe ya mbere akagira ibyo amuha ntanyurwe, ahubwo akarengaho akajya kuba umugambanyi muri NATO, akajya kuba umugambanyi muri Amerika. Kutanyurwa rero buriya nabyo ntabwo ari byiza. Ni ukuvuga ngo buriya Kisekedi ntabwo areba kure. Iyo aza kureba kure yakarebye ati se iyi mitwe yitwaje intwaro iri muri Kongo, ese ko M23 ivuga ngo turi abakongomani turashaka uburenganzira bwacu mu gihugu, tububonye nta kindi kibazo twateza mu gihugu, buriya yarebye FDLR abona yuko yo irwanira iki muri Kongo. Yarebye za Maimai Nyatura bo bavuga ko barwanira iki muri Kongo. Ni ukuvuga ngo nanone n'ibi bihugu bivuga ngo M23 ngo nihagarare isubira ishyamba ive mu duce yafashe, ese bo ni iki bari guhora M23? M23 iramutse ibonye uburenganzira bwayo mu gihugu, intwaro bazifasha hasi, kuko icyo baba barwanira baba bakibonye, ntago bakongera kurwana. Ariko ndahamya yuko biriya bihugu ibyo bikomeye by'i Burayi ndetse n'ibi by'abaturanyi nabo ntago bari gushakira amahoro Kongo igihe cyose bavuga yuko M23 igomba gusubira ishyamba. Ubwo rero nasoza ngira nti M23 courage. Nongere mbisubiremo ntimunyumve nabi abakurikiranye Du TV. M23 nyiri inyuma ndayisabira ku Mana, Imana ihagarare imbere, izatsinda urugamba. Abakongomani bongere babe bamwe, amacakubiri acike muri Kongo, abanyamurenge babane n'abaturage ba Repubulika ya Kongo, ko nabo n'abaturage ba Repubulika ya Kongo bagarura ubumwe, kuko n'abene igihugu. Nasoza ngira nti abadukurikiranye kuri kuru, ariko munashishoza mbashishikariza kurwanya ikibi murwanira ikiza. Ikindi mbashishikariza ntuzanyure ku muntu urengana ufite ubushobozi bwo kumurenganura ngo umunyureho. Ciao ciao, bye bye. Kande subscribe mujye mubona ibiganiro byacu. Murakoze.